Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita. Tamulai ma par minggu tadi manugoton martang yang nahoho mahita. Amen. Tapuji matuhata, marede mahita sian buku ede nomor 510 sada. Sing
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopa langit dohot anoon. Amen. Pabuahamu matuburusion, idama, nunga roha tuon mi, idama, ihutu ibana upasilehonona, jala pamalosona di jolona. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, ajarhon matuhami aturanmu, unang tadiko kami, patonggor ma mata nami, asa hutadahami hatuon nami nasian hoi, pargugoy hami, marhite-hite hatam, padao masian hami nasapoda nalipe, saitogihon mahami, di akadalanmu, asa hutadahami ho, hanguluan nami, manang mangulu, manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amen. patik ni debata, tanghion hamuma patik ni debata, di minggu Advent patuluhonon sadarion, ima sian Filipi 4, ayat 4, sahat ayat 5. Marlas ni roha mahamutok tong di bagasan Tuhani, huulahi mamadok, marlas ni roha mahamu. Paboton hamu mahabasaron muna,
tu saluhut halak donok do Tuhani atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tupatikmi amen. Tatopo tima dosata ale Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala partalup ni roha jalana basar doho saimar pangulahi maroham midahami dibaheni sai sama sude dosa nami dah adong na hupangasaho kami dukon asini roham hati goran na pinatupan ni anak mudo hupangasaho kami tujulom dibaheni pasonang jala apu limahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasesani dosa songon sitong na mangulu au nina Tuhan Jehovah tung na solomodo rohaku midah hamamate ni parjahat nalomodo rohaku midah hamumulak ni parjahati tumadiko dalana asa mangulu ibana hasangapon ma di debata na digijang amen.
Hatani debata turpuk epistel di minggu Advent patoluhon sadarion ima sian pesalmen 80 sia ayat sada rodi ayat sia margati sorin mahita majahasa. Ede si podaon sian si Etan anak ni si Esra. Sai ede honok tuma hasin rohani Jahoba sakaleleng-lelengna. Sai papotohon di pamangak tuma hasito ngambi marsudut-sudut. Aini kudo sailam majadi hotdo asini rohai saleleng-lelengna marojahan di akabanua gijang do hasito ngambi. Nunga hubahan padan tuna pinilih ni rohaku. Nunga olah huwari honku sidau naposki. Rodi saleleng ni leleng na do pahotoku pinoparmu jala paulioku habang sami marsudut-sudut. Jadi dipuji akaban wakijang do halongangan binahenku ale Jahoba. Nang hasitonganmu diluhutani akan abadiga. Ay tungi sema di awang-awang tu doson Jahoba. Tungi sema sian aka anak di debata doson Jahoba. Debatana sokal situtu diluhutani akan abadia. Jalatonga maradokon sude akan abumadia ibana. Ale Jahoba debata sebaut. Tungi sema songoko pargogo ale Jahoba jala hasitongamu humaliako ima sahatna. Martua ma akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tidakon maha porseotai songon nahita tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia adorang soabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulo di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu in debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di Parbadia jala adong sadahuria na badia
Huria hatopan hala Kristen akan abadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu dosogot daging nihala nang mate, dohot dihanguluan nasora suda. Amen. Horas, selamat hari Minggu mah di kita saluhutna. Tikting di Huriata HKBP Romangun, Minggu 15 Desember 2024. Pandidion Nabadia, Minggu 22 Desember 2024, ibadah pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Pandidion Tudak Danak. Ruasni Huriata Nanaing Mambuan Dakdanak Manjolo Pandidion Nabadia asa Roma mendaftar Uhud Marguru di hari Jumat 20 Desember 2024 pukul 10.30 WIB di ruang Timotius Jala di Buan Mas surat pengantar Sian Sintuawik Manang surat pengantar Sian Garejana Polosian Garejana asing. Kartu keluarga Huria dohot fotokopi akte kelahiran. Jadwal Natal dan Tahun Baru HKBP Romangun. Jadwal Natal dohot Tahun Baru Boima Tajaha Diharotas Ikting. Rapat Parhalado. Senin 16 Desember 2024 masuk pukul 10 WIB. Patupawotama rapot program dohot anggaran tahun 2025 tingkat Parhalado Partohonan di Gareja. Tude Parhalado Partohonan asa mandohoti rapoti. Ibadah Natal Distrik Walu DKI Jakarta. Selasa 17 Desember 2024 pukul 8 WIB Ima Pesta Natal Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Sopo Bolon Topo Marpikir HKBP. Pelaksana Manang Panitia Ima Seksi Perempuan Distrik Walu Jakarta. Alani Seksi Perempuan Manang SPH Boima Manopang pendanaan asa pelaksanaan Natal Boima Dalan Dohot Denggan. Purna Bakti Pandita Pensiun. Minggu 22 Desember 2024 di Parmingguan pukul 10.30 WIB di Patupa Huriata do acara Purna Bakti Manang Pensiun Pendeta Tatahi Maruli Panjaitan STH, Pendeta Fungsional HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Acara Purna Bakti Manang Pensiun di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Simpul Parmingguan di Patupado acara ramah tamah di ruang Timotius ni Uluhon ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Ipalas Roha Ama Ina Nababalu dan Yatim Piatu. Tuaka ruasni Huriata Naso Manjalo Manang membuat si Palas Roha Ama Ina Nababalu dohot anak nasopot Somarama Somarina Boima di Jalo Manang dibuat ke kantor sekretariat sian pukul 10 WIB sahat 10.06 WIB di hari Selasa 31 Desember 2024. Molo adong dope nas membuat Manang Manjalo satu hari naung ino tuhon asa di paulak mah tuhuriata. Gladi bersih dan Natal SPH HKBP Romangun. Natal Seksi Perempuan Huria Manang SPH HKBP Romangun akan dilaksanakan hari Sabtu 21 Desember 2024 pukul 10 WIB. Gladi bersih Natal SPH diadakan pada hari Rabu tanggal 18 Desember 2024 pukul 16 sampai dengan selesai di gereja. Dimohon kehadiran seluruh panitia dan peserta hadir di dalam gladi resih. Natal Remaja Naposo Dohot Pelajar. Seksi Remaja Dohot Naposo Bulung HKBP Romangun
mangundang sude remaja naposo bulung pelajar sidi asaro mandohoti nata remaja naposo bulung dohot pelajar sidi HKBP Rawamangun hari Jumat 20 Desember 2024 pukul 10.30 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Aksi sosial nata remaja naposo dan pelajar sidi. Di pesta Natal seksi remaja dohot naposo patupa aksi sosial ni uluhan remaja naposo dohot pelajar sidi HKBP Rawamangun. Kegiatan non imalau mangurupi di AK na berkebutuhan khusus. Sude donasi di pasahat panti sosial dan SLB Yayasan El Safan. Sude ruasni huriata dohot akan naposo bulung dohot remaja nana yang berdonasi Wima ditransfer ke rekening pantikia na adong di Harotas Tikting. Tikting naing marbagas. Tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu perbagasan mah Frank Alexander Raja Panggogoman Hutapea. Ruasni HKBP Rawamangun Sianwe Kelapa Gading. Anakni Amata Hotman Paris Hutapea. Tubuni Inata Augustiane SD Boru Marbun. Dot Oroana Winona Delani Chandra. Ruasni HKBP Rawamangun Wik khusus. Boruni Amata William Chandra. Tubuni Inata Yani Choa. Masuan hari Sabtu tanggal 4 Januari 2025 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Titing paduahon neng manjalo pasu-pasu perbagasan mah Jeffrey Fernando Panggogoman Simatupang. Ruasni HKBP Rawamangun Wik Utan Kayu-Kayu Manis. Anakni Amata DJ Simatupang. Tubuni Inata Itauli Boru Pakpahan. Dohot Oroana Maria Cynthia Boru Purba. Ruasni HKBP Resort Pondok Cabe Jakarta Selatan. Boruni Amata Sintua Berton Purba. Tubuni Inata Karmini Boru Situmorang. Masuan hari Sabtu 21 Desember 2024 pukul siawib di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masu nasida gabe parsari peon nadenggan di tongah-tongata tarlu mobi di coloni tata. Pelean dohot aka udut-udut ni buah-buah tajahama di Harotas Tikting nong pinaraden ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon. Aka sipatu pauta bayan sangap di guarna. Pengonima Tikting di huriata minggu sadarion. Oras moliate. Oh
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha, di mana mengaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna damang dainang hahanggik kupinaribot di bagasan guarni Tuhata, marulupulup rohata tolhastu minggu adven na patuluhonon. Di baini jalo haumatabe sian ham saluhut na perhala duni huriata, selamat adven madihita salutna. Barita nauli mangguhi lasni rohata imana tersurat di Lukas bidusada ayat 26 rodi 30 walu. Salpuono bulan disuruh debatama par disurgo Gabriel tu Nasaret ima sadahuta di luat Galilea. Manopot sada anak boru oroan ni sada bawa na margora Joseph na siapa paran ni si Daud si Maria do goarna. Lau mamasuhi jabunai nin nama tabi dihona ni asian di do ngani Tuhani maho. Ale tersonggok do na si Daud bigi hatai nin narohana do persetebiat dia do yulani. Jala di dok suru-suruani matuna sida unang homa biar ali Maria ai dapotan asini roha doho di debata gabi-gabi yang maho tubuhan anak maho Yesus ma bainomu guarna belga may bana muse guarod do ibana anak ni natumibuli lehonon ni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanai. Kerajaan na do peparan ni si Jakob saliling-diling na jaladang merhaujungan harajaon nai. Didok si Maria mamadok suru-suruani. Songo dia ma pangalahoni i ai suadong hutada bawa. Jadi dia lusi suru-suruani mana sida songgo panito di parbadia maho jala lingguman ni hagogoon ni natumibuli doho alani i nabadia dohonon natubui anak ni debata. Ia si Elizabeth si solhokmi nasai tuei nang digowar nahol marhanguluan anak do pauno bulat tomma nuaing aidanga dong naso tarpatu pa debata gabe di dok si Maria ma naposo ni Tuhani doau sai saut matuau songon nani do mi dungi ditadikon suru-suruanima nasida ima sana hamuna akadamang dainang nungatol hasita tuminggu adven na patuluhon sadarion songon na mangulahi adven na patuluhon ni padarhot tuhita tulu na tinebak nga perzulu manomonomu may mahon hatutubu ni Tuhata Tuhan Yesus. Alai paduahon mar adven dohita manomunomu haroro ni Tuhata Tuhan Yesus na padua halihon. Jala laus patuluhon mar adven dohita laho managam tiki pajuon ni debatatu hita ganup marsada-sada. Alani sasitonga molo di bulan Desember hita mar adven manomunomu hatutubu ni Tuhatai alayang gorisado panggulmiton ningolutta say toktong do hita mar adven pay may mahon
harorona padua halihon dohot paimai mahon sadi hari Tuhan debata majuhita hobbar tu pertikiat tabi asa saya toktong radihita managam ibana hamunak kadamang dohot dainang di mingguta advent na patuluhon di jauhon domerhite temata dapotan asiniro hamahita sian Tuhane imau lup tado las nerohata di minggu advenon sude akan namar advent di bagasan hasatiaun di Tuhani di lehot debatado sada jaminan dapotan asini roha dohita saluhutna songo dia madalan nahita dapotan asini rohai ima marhiti-hiti haporseota adong masada jolo barita ni akka nama sa ditongan ni keluarga disukur sada dana ma among ay songo dia rohoroa haporseauni dungi tordingo amungay maheber 10 sada ayat sada dia lusiba nama ia haporseauni ima posni roha dia kasih hirimon jala pamotoan nato tu taringo tunaso ni ida alaya lada dana gobiba nadang dia tu si padohano maul do masuk turohana gariada gabelam bingung goda danahon songo dia do posni roha di sihirimon songo dia do pamotoan nato tu taringo tunaso ni ida tuane do malo amungai manakup pangatusyon tidak danahi gawe dibuat maibana tusada duluk na tumibo saotik ido ibana ma tidak danahi tu anak kondai nuaeng akak ma menibung maho tutoru pos roham dang marah-marah ho takupokku roho di na menibungi ho aladang olo yang anak kondai mebiar doau sotung gabe laus medawa wanon laus mate alai di papos rohani amung ngai me mana sahalai daw molopos roham diau dang madabu ho dang marmarah ho dibaheni tibung ma disodau bapakmu laho manakupo dungi ditibung ibana ma dungi hupok matong ditakup amangai dak danahi dihaol mekel nasida dang marmara dungi dok matu anak konnai ditikina mengakati ho jala dang mabir ho adong au di siamangmu imaha porseauni gawe diajari mana konnai atong haporseauni ima dua dibotohodo au amongmu ditadahodo au amongmu jala dihaporsiai hodo au amongmu nabui manakupo dang marmaraho dungi paduahon dioloi ho nanidok ni amongmu jala dihaporsiai ho takupon naho dang marmara ima haporsiauni porsea jala diulahon hamuna kadamang do dainang ido dihita anak kitsu pitu laho majakon asiniroha sinaking dina porsiai hita dihatani Tuhani jala taha porsiai nanidok nai ido dalan majalo asiniroha asa dapotan asiniroha hita saluhutna lausido hamu kadamang dohok dainang nabi naritahon ni si Lukas
dinaro suru-suruan Gabriel maldapoton si Maria tu Nasaret di Galilea. Didok suru-suruani tabi madihonan yasian ni Tuhani. Dungi diuduti musedo padohan didongani Tuhani maho. Hamu akadamang doho dainang molo nazolo rode bata marhite suru-suruani mabuan tabi sia benua gijang tu si Maria nuaeng pe di minggu Advent patuluhonon rodo de bata manopot tita ganuk marsada-sada mabuan tabi sian benua gijang tuhita na ditanoon mabuat tabi sia benua gijang tuhita na di rawa mangunon ima ulup-ulupta gari hita di tonga-tonga ni ngoluta molobor hat tubo na pasugit tadok ma tu na di hutatay madok sahat tabi ni bapa sia rawa mangun da inda daga tutuba molihat ma inda holat tabi sian among ngadepe sian rawa Yesoi molorom salla donga sahuta sian hutatta merdalani tu raw mangunon dungi dok ma babatua sahat tabini inang muda da tu hora gomos iko pasato kunda daga tutuba asiruhani Tuhan saya sehat-sehat masudi hita poparan ni oputa baru tabi sian dongan namar hamarang baru tabi sian bona pasugit manang tabi siraw mangun tu hutatta alayang go tabi natapasaha sadarion sia tuhatta dang tabi siraw mangun dang tabi sia bona pasugit alay tabi sian benua gijang tuhita gaduk marsada-sada songot tu si Mariai dinairo nga tabi madiho nanyasian ni Tuhani didongani Tuhani maho sahak matabi di Tuhan tatu hita salu na amin luar biasa teh biharu mabayak kutabi sa Tuhan taon datuk soman lubuk tarok tokta datuk somar hazingzang pakilalata ala tabi naso sembarang go tabion tabi sorgawi tabi siap benua gijang sahat tuhita gaduk marsada-sada na marsahit di tanwaeng sahat tabi ni tuhata Tuhan Yesus na marukil hitanwaeng sahat tabi ni tuhata siya benua gijang na tongon mardongan-dongan hodoli-doli doa anak boru sahat tabi ni Tuhan itu ho datuk solas rohata mago arsak mago holso ala sahat tuhita tabi ni tuhatai sian benua gija molo sahat tabi ni debata tuhita so si Maria nama saya regasi tutu do hita di jodoh ni debata dangarong sian hita di pamek-mek Tuhani moloi pamek-mek dongan hita di pamek-mek zolma hita di hasianganon alayang ko di pesta Advent balgasi tuturo pakilalata balgasi tutulas ni rohata ala di topot debata hita merhiti tabi sian benua gija alay tikinatal ni diakuni piga-pigaan na salpo ala sudi marede naomi di sihudok ba debatado nama nopot tamuda niku dang duli-duli do ama-ama tabi sian tuhatai hamunak kadamang do dainang molohita zolma pasahatut tabi boy do holas selesai di si alayang go tabi na siya benua gijangi marakku padongan niyon na do taparrohaho jodak dia do bulagi dok didongani
Tuhani mau. Jadi tabe huhut didongani Tuhani. Bahkan dia namanya didokon songgopan nito di parbadia maho. Linggoman ni hagugoon ni natumibuli. Hamunak kadamang doh dayna tutu di mulanai danga palaru takas de pesiat tubaga sarrohan ni si Maria nanidok ni suru-suruani. Terbatas dong. Iban na suku di bana persetabia dia mai. Ai suarong hutada bawa. Nian bahasa halus do na sodong hutada bawaon di bibel tai. Lapatan na dang masih padono hadupe. Ayang godong adongan na hamle na adonggo. I masih Joseph. Alay dang masih padono hadupe nasida. Dang merhasoho hadupe nasida. Songo dia matumubuhon anak somer hasohotan. Dang siat itu roha. Dang siat itu pikiran. Ubah dok si Maria. Persetabia dia mai ulani. Inilah anak-anak muda sebuah mission impossible. Sesuatu yang tidak mungkin, tapi bila Tuhan mengatakan mission impossible itu menjadi mission possible di dalam Tuhan. Segala yang tidak mungkin bagi manusia, bagi Tuhan amat mungkin. Na sosiatu bagasar roha, ala yang go dihapor siaun sia di bagasan ate-ate. Ido di ayat 37 danga dong naso terpatupa debata. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Kata mustahil hanya ada dalam kamus orang tidak percaya. Tetapi bagi orang percaya kemustahilan bisa juga Tuhan rubah menjadi sesuatu yang sangat mungkin. Hamunak kadamang doh dainang tutu di pati ni hajahudion. Mula dong sadana boru gabi-gabian so marhasohotan so masih padonohan khobar tu dua musai memang iko sidang gurad doon. Iko si pamateo doon doh betu. Ala dirajumi zolmana terkutuk gong. Zolmana tumubuhon anak so marhasohotan so masih padonohan. Alai anggo dihita hamuak kadamang doh dainang. Dilehot do tuhita sara pangatusion naking tudosan songo si Elizabeth. Ala si Elizabeth pe boru-boru na hol do ibana. Hol lapatanna dang ukap si na tumubuhon anak. Tidak memungkinkan untuk melahirkan anak. Ima boru-boru na hol. Uban na mekelekkel si Zakarias dinaro suru-suruan Gabriel sekel di hilal rohana. Behado parsauna sada ina-ina lansia tubuh-tubuhan. Tanga dong mungkin nih. Secara kesehatan nunga tikina selesai sel sperma doho sel telur ni sada bawa doho ina-ina. Alai rodo suru-suruan Gabriel madapoton si Elizabeth marhite si Zakarias tubuh-tubuhan maho. Jala ima bukti na di pasahat tu si Maria pa onom bulat toma nuai. Alai badang binoto mah mulu dihita. Adong sanak kay nanaomyon tumubuhon anak umur 60 ba pasti do gempar portibio na de. Pasti gempar.
Ai gari hami tiki sekolah di stiti dung akaduli-duliwi anak konna adong ko sipata horwa lumabat angginai tubuh. Jadi pasah ma melahirkan muse omakmu indaro penhape ngaduli-duli bangun gari inga maul sia tu bagasan roh. Alain yang dohonan itu hatai sohon tidak ada yang mustahil bagi. Ini penghiburan bagi opung, bagi inang, bagi parumenmu. Manakala melahirkan lebih lama, seolah-olah tidak ada lagi anak diberikan Tuhan. Firman ini meneguhkan, menghibur, menguatkan engkau jangan patah hati. Kalau Tuhan berbicara, kalau Tuhan sudah berkehendak, tidak ada rahim yang tertutup bagi Tuhan untuk dibuka, memberikan anak, memberikan cucu atau yang lain. Di bahania kainan atumua malong borum, manang pahopum, manang parumemu, lumabat tumubuhon anak, sotung didoko sirakum may parumeki. Yesoi moding mana konna dang adong anak konna didok ma mula maho tuhutan amangmu. Dang ha Kristeno bisa sitonga namang gohiro hatta di bagasan. Tarukap debatado inang siubiommu. Tarukap huaso di debatado aka ina nauposo rahim seorang perempuan. Tidak ada yang tertutup bagi kuasa Tuhan menunjukkan berkatnya sadapotan asiniroha hita songon si Maria diturpuk nada jahau. Hamuna kadamang dohot dainang behama behnot tamaniru si Mariaon asa saut hita dapotan asiniroha. Perzulo uduk ibana mangoloi hatani Tuhan. Nang susia dope turohana do tu pikiran na hati hai alai ala debataro na madok ido ibana sai sau matuau na ido. Ini mengingatkan kita kalau ada satu persoalan kehidupan yang belum kita dapat terima lewat pikiran atau logika kita, jangan sampai kita mengabaikan Tuhan atau membelakangi Tuhan. Tetapi bukalah hatimu agar dia menolong sesuatu yang tidak mungkin menurut pikiran kita. Tetapi kalau Tuhan mengatakan dan kita mau dipakai oleh Tuhan, disitulah kemustahilan itu dirubah menjadi sebuah kenyataan. Padua hosong dia mahita hamu kadamang dainang asadapotan asiniroha siat Tuhani. Padua hon oloan si Maria di persuruan ni debata sian apala biar ni rohana tuaka uhum ni hajahudion. Out sugari ubiar ibana tu uhum ni hajahudion na ikut tipala ni bana marhite batu sahatu namate dang oloan naon nani dok ni debata marhite suru-suru anon alai ala ubiar ibana oloan ibana di debata ido margogoihon ibana manalpui uhum ni hazul maun asa saut sakap ni debata di ibana upos rohana di hata ni debata sian akka hata ni zolma saut tu ibana dapotan asidi roh. Songo dia mamusena patuluhon asa saut ibana dapotan asidi rohai ima humolong rohana di Tuhani sian apada jolma
termasuk si Joseph. Ai pasti boido adong alasan di si Joseph manirakonibana. Tapi dia tahu resiko itu, kalau dia lebih kasih kepada Tuhan, maka hal-hal lain juga akan dilengkap, akan dipenuhi oleh Tuhan terhadap diri. So ni mahita kadamang dainang asa tung sirsir hita dapotan asini roha nasihat Tuhani di minggu Advent na patuluhonon ikon oluan hita mangului hatan debata sian mangului hatani jolma. Paduahon ikon oluan hita di hatan debata tumibakon uhum ni hazol mau. Ikon upos rohata martuhan tumibakon pos ni roha di hazol mau. Jala ikon humolong nang rohata tutuhani tumibakon holong maradoponaka jolma, termasuk si Mariaon maradopon si Joseph. Hamuna akadamang doh dainang dipasuksuk tuhatama akalas ni roha di hita, akka asin rohana tu hita, asin roha diap kapariana konon, asin roha diak kaulaon, asin roha diak kajabatan doh pangkat, alai lumuwi ma asin roha di bagasan holong nasihat Tuhan tay martang yang kaitan. Mauliate puji-puji yang marohan hami di holi Tuhan. Naung mamakulingi hami di minggu Advent na patuluhon sadarion marulupulup lasni rohanami manomunomu harorom manomunomu hatutubum nang manomunomu sadok akka lomon roham di sadok panggulmiton ninggulunam. Dapotan na siniroha mahami Tuhan marhiti-hiti haporsion nami. Dapotan na siniroha dohami molo huzako kami persuruom mutuganupami marsada-sada. Dapotan na siniroha mahami molo uduk hami mangoloi hatam. Dapotan na siniroha dohami molo oloan hami disakak mutu hami tumi bakon akka uhum ni hazol maon ditongan ni hasya kanon. Dapotan na sini roha dohami molo upos rohanami di hatan itu hani sian hatan yak kajolma. Dapotan na sini roha mahami molo holong rohanami martuhan lubisian holong ni rohanami maradopon colma. Dapotan na sini roha mahami molo biar hami tutuhani tumi bakon biar maradopon akka jolma nang huasoni hasianan. Ima suaton tu bagasar rohanami ali Tuhan. Dapotan asini roha dohami molo hulaho kami saluhunay. Dapotan asini roha do si Maria ala pos ni rohana hauduhonna doh biar ni rohana mangoloi Tuhani gawe di do ibana ma sai saut ma lomo ni roham di iban nakpe so masih padonohan do ibana doho sada baua alaida ngadong naso tarpatupaho gabi-gabi ad ibana sian na tumibuli marhite-hite todi parbadia lubis yani mahami ali Tuhan akka boru nang marhasohotan akka parumain molo tung lumeleng lumabat
di pabedaho pasu-pasu paryana konon marhite-hite minggu nami sadarion nasida pebui do tuk-tuk lapotan asini roha mangukap akabortian ni ina nahol doh na lumeling asa dapotan las ni roha salu na kekeluarga di bagasan pakirimon na tugu ditiki halehetan na say pasahatom modui tunasida ganuk marsada-sada unang loas akka ina na lumeling dapotan pasu-pasu di parianak konon gabi madili na sida gariada lamar si ranggut na sida pay may mahotsa di bagasan haporsyon madok mauliati mahami to huwali Tuhan ala arga si tuturo hami di zulum di topotoro hami ganuk marsada-sada di buwan hodo tabi siap benua gijang marhiti-hiti suru-suruani sude hami nabongot tu bagas joromon manang nadong be akasahit nami manang nadong be akka holso ni rohanami manang nadong be akka si pikiran manang arsa ni rohanami sahat tabi siap benua gijak tuhami di Rawamangunon di Indonesiaon di Huriaon gari tabi syadongan nungatung sipata marulupulup rohanam dumubi ma tabi nahujalohami mamornohi rohado ate-ate nami di bagasan minggu sadarion di bahini las marohanami Tuhan marulupulup mahami mazakkon manomunomu hatutubum di tonga-tonga ningguru namsi ganupari dau maka arsak dau akka parukilon dau akka jukni roha alai suluk akka las ni roha dohot ulup-ulup nasian hoi akka ruas ni huria mali Tuhan na tongod di baga sa parsahiton situa nyonya sinaga borusya lagan nyonya situa siregar boru marbon Ebenezer manurung David Septian si hotang situa hotni de sinaga Henrik Persaulian siregar Alicia Cantika huta gaul Ruri boru huta uruk doh luhu na natahe na tongon pemulihan di tongan di bagas nabi Roma ho Tuhan manopo nasida mabuat tabi olupulup las ni rohasya benua gijang di tongan ni parsahiton nasida bi asa sumuang las ni rohana sida olupulup na las ni rohana di bagasan minggu Advent patuluhon sadarion songoni nang secara khusus keluarga siagian nang zumulo borhat meninggal hokasyanganon nabudari amang balsasar siagian sianuek pulomas na tinggal di Duren Sawit asiro hamali Tuhan di pasu-pasu hogas yang niumur di nasida alai tong maapuli saluhut na keluarga na tinadikon na papunguhon doh patiurhon salu perdalanan ni sudi pinoparna asa sikop di patu panasida holong ni rohana marna tua-tua sesadu sanami ali Tuhan ala asi dohot holong ni roham marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nam amin. Tapuji Tuhata huhut mata pasahat beliata. Pandure
mahita jongjong tapasahak ma pilihat tua dupan di debata mertang yang mahita ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehun-lehun na denggan dohot na sauli basa na mauliud upasahat tami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na hutus di zulum pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaum mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti toddim asalam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyama nami na di Banua Gijang, say pinarbedia magwarm, say Roma harajaum, say saut na lomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leom matuham sidarion hanguluan siapari, sesa madusa nami, songo panesa nami di dusa nidongan na mardusa tuhami. Unang hamitugihon tu panguzunan palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama. Isodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor homa damena tutod.